Ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lof mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov, ngar aqmaer ghoeq dzeuguq yawdzeu baw duidui-eu lafkhoer, heugar ya haw-awr ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawr. 2 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 7-anr nae 10 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aer-eu mae arlawr. Ngar Sanqpaq Miqyaer nae panmaeq-eu jeq-anr ghawqmya jeq yamawr-euq mirnae, ngaq-euq nuima ardzaeq maqbi huiqdzeur ni gharduq, ngaq-euq ghawrmawr shiqshaq mawrdo-anr baenae aqgan tiqgan tsawvluf-eu mae laer aer-eu mae. Aqgan khoer, ngaq-euq nuima ardzaeq maqbi huiqdzeur ni gharduq, ngaq-euq mawrdo-anr baenae khaeqluf khavluf-eu mirnae, ngar Sanqpaq Miqyaer-anr baenae aqgan khoer gheudov dzaenaeq laf laer smq pov byanni shar-euq ma. Aerkhawf, Aqda Miqyaer aer-eu, ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lof mae laer, Aqda Miqyaer heulof-aer aerkhof naeqlaf-eu mae laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae arlawr. Aqda Miqyaer heulof-aer paraer naeqlaf-eu mae laer ghaqkhaer Pawrluv paraer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq ghaq baq-eu tsanr-anr ngaq-euq ghaq byanlar taef-a laer ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer paraer-eu mae. Khoermirnae, ngar Kali-euq lafkhoer laqkhaq caertavni ghaq baq-eu jeq maqaer, yaeqbawq saerlu-aer aerlar-eu jeq-anr maqaer, nymr-awr jur-eu jeq-anr maqaer, khaeq-awr khav-eu jeq-anr maqaer, nuima shaqzanq mr-eu jeq-anr maqaer, heudeuq-anr daq coer-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar ghaq baq ngae, ngar ghaq khav-eu ma. Tsawr ma-aer gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, marmar-aer dir aqduimaf ghaqkhaer Pawrluv-anr hawnar, ardanq bae ngae maqdir aernar, ghaqkhaer Pawrluv khawfni teunav nar-aer maqov shaw nya-eu gar mawrlar-eu mae arlawr. Aqda Miqyaer-anr aqjeq mirnae ngaq-euq ghawrmawr shiqshaq-anr baenae aqgan bi tsawv naeqlaf-euq le ler. Ngar nawq-eu gar teunav nar-aer laejae laejae mrluf-eu gar, ngaq-euq mawrdo-anr baenae tsawvluf-eu aqgan heu gheudov naeqlaf sher laer, ghaqkhaer Pawrluv smq pov byanni Aqda Miqyaer guiqlanq shar-euq ma laer aer gar mawrlar-eu mae arlawr. Tsawrhaqzaq ghawqmyani ghaqkhaer Pawrluv-euq lafkhoer tsawvluf aqgan khoer-aq haiq heu baqdanae mae laer noeq-eu mae arlawr. Tiqpav na deuq-aq, aqyawf mawrdo lafkhoer pyeufluf byuqluf-eu nargawr mae laer noeq-eu mae. Tiqpav na deuq nga laer nga-aer mae, aqyawf Miqyaer-euq gar mr ngae, khaeq gar khav gar yadaq-eu nargawr pyeuf-eu mae laer noeq-eu mae. Tiqpav na deuq nga laer nga mae, dzeurlaf ngae aqyawf Kalizaq-anr baenae khaeq haw khav haw-euq gar sharnoeq khofler-awr noeqmawr ler-eu mirnae pyeuflar-euq nargawr tiqjeq mae laer noeq-eu mae arlawr. Aqjox-aer lan-anr khawfni, Aqda Miqyaer-aq ghaqkhaer Pawrluv nae guiqlanq shar-eu lof-aer maqaer khofnaeq-eu gar mawrlar-eu mae arlawr. Aqda Miqyaer aqjox aerkhof naeq nga laer aernar, ngaq-euq guiqlanq yawdzanr-aq nawq-euq gharduq lof-eu mae laer aerkhof naeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawr ghaq baq duidui ngae, ngaq-euq baq-anr baenae yamawr taef-a laer aernaeq-euq mae arlawr. Aqda Miqyaer nae ghaqkhaer Pawrluv-anr aerkhof naeq-eu khoer tsaq duidui mae arlawr. Aqdui-euq daefzir khawf yawmyaq pov shaqdui zanqdui dui ngae, Aqda Miqyaer-euq baq-anr yamawr-eu ma. Aqdui-euq daefzir taef-aer maqngeur, aqdui-euq baedzir jawr-eu tsawrhaq-anr khawfni aqdui yamawr haw-eu paq laer jan mir-a arlawr. Hawr nae Maqtaeq deuvma 8 yawnyir 23-anr nae 27 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur jaqlaer laerma-anr baenae bi naqler-euq garkawv arlawr. Zaqlanr deuq Sanqpaq Yeqsur naeq-aer canluf ngae tiqjawr, jaqlaer laerma bawlar-euq gar bi naqler-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-anr aqduimaf garkawv kawv-anr baenae hawnar aqjeq mawrlar nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq marmar dir aernar jaqlaer khoer maqbi bawlarni, zaqlanr deuq shar ngae nae tiqpov taef-aer khawfni lavnaq nya-eu mae. Aerkhawfni Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr baenae shaqdui zanqdui dui gar yabi daq-euq mae. Aqjeq gharduq nga laer aernar, shaqdui zanqdui dui ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur-aq baoq arnavni anr nga laer aqyawfmaf-anr baenae bimawr-eu gharduq mae arlawr. Hawr nae Yorhaq deuvma 9 yawnyir 1-anr nae 4 lafkhoer daefle ngae nae myavbaef baef-eu tiq ghaq-anr baenae Sanqpaq Yeqsur nae lavtaq naeq-eu garkawv arlawr. Zaqlanr deuq narhaq mae, Saqlaq-or, tsawrhaq teughaq aqyawf-euq iqbax-euq baqdanae nga lor? Maqngeur nar aqyawf-euq aqma aqda-euq iqbax baqdanae nga laq? Sanqpaq Yeqsur-aq heulof-aer aerkhof naeq-euq mae arlawr. Aqyawf-euq iqbax-euq baqdanae maqngeur-a. Aqyawf aqma aqda-euq iqbax baqdanae khawf maqngeur-a. Aerkhawfni Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu gharduq mae laer aerkhof naeq-euq mae arlawr. Iqnan nawr hawr nae ngar shaqzanq nargawr baenae yadaq luf-eu nar khawfni Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Maqtaqler nya-eu nargawr parya nar-eu law nar khawfni, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov duidui lar nyani gharduq yawdaef daef kar-eu. Hawr nae tiqnan aqduimaf mirtsaq heu siq-eu khoertav nae yaghawq ir-eu khawfni, yashir-eu lawr khawfni, Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf-euq saflar-aq Aqda Miqyaer naeq-aer yajawr ler ma laer yawduq baw ma arlawr. Aer mae mar laq? Yagaq-awr ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf-eu khoertav ngaq-anr heulof jan mir-a arlawr. Myaq-awr hawr nae cuiv-eu beugar nae maqngeur lawnmr-aq, ghaq zaler taef-a. Ghaq yurgeuf taef-a laer, nawq-anr baenae ghaq zalar-eu taf nar, aqcawq-anr baenae khawfni guiqlanq pyeuf nyani gharduq, aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawqga or-awr dawqdzawr mr nyani gharduq aqcawq-anr khawfni sharnaeq-awq laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawr. Aqda Miqyaer jawrgar jav-eu laqkhaq caer nuisar of jeq yawqghaq navluf khoertav javluf.